Oh, mir fiel Patrick Wallace hier an. Kio casis? Mi besonas paroli al vi, patro. Kio casis? Mi renkontis agrablan knabinon, kaj mi volas mi volas ke ni iru ien kune. Mi forgesas la vorton denove. La unua nokto de la lumoj de espero okazos post kelkaj tagoj, kaj aktoroj alvenis de la ĉefurbo. Atendu, kiu estas tiu knabino? Andrea Gorczyk, ŝi estas bela kaj inteligenta. Ŝi ŝatas iri al teatro, al la teatro. Mi aŭdis, ke ŝi volas iri dum la unua nokto. Jen mia ŝanco, patro. Mi ne havas sufiĉe da mono por la biletoj. Kiom estas? $450. Tio estas multe da mono. Okay, bone, mi faros ĝin. Sed mi volas certigi, ke li... Mi donos bonan al... Fe, kial mi ne povas memori tian simplan vorton? Konsilo. Mi donas bonan konsilon al li. Trovu tempon por iri al la biblioteko, trovu la novaĵojn de la lasta semano, kaj legu kion skribis kleraj homoj, ĉu tio estas? Mi pensas, ke tio pravas. Pri ĉi tiu teatraĵo, se vi volas imponi vian novan amikon, aŭ vi lernos nenion. Dankon, paĉjo. Okay. Oh, estas nova regulo denove. Nun oni ne plu rajtas posedi fremdan muzikon el alia lando. Okay, do mi volas scii, ĉu mia filo estas fidinda, fakte. Oh! Eble... Nathan finfine alvenis denove. Eble li havas... Ah! Mi povas vendi la manĝaĵojn. Okay, li prenos ĝin. Bone. Kaj morgaŭ li donos al mi la monon. Mi esperas, ke li faros tion. Okay, do dume mi volas havi... Jes, sukeraĵojn por mia filino. Kvankam la... Nu, la farendaĵo diras, ke estas por mia edzino, sed mi supozas, ke tio estas pro tio, ke mia edzino volas doni ĝin al mia filino. Ĉu mi povas instali kameraojn en mia propra ĉambro por inspekti mian familion? No, mi supozas, ke mi ĉiam povas vidi. Eble. No, mi ne scias. Ok. Kion fari nun? No, mi devas... Ok, almeno ne estas... mi havas multe da tempo por fari ĉi tiujn farendaĵojn. Do tio bonas. Kaj mi edzino denove volas ion. Oh, mia vivo estas tiom... okupata. Ah, ok, mi povas doni la sukeraĵon, kompreneble. Ok, ŝi plendas iomete. Sed mi ja aĉetis sukeraĵojn. Sed ili ne havis la sapon, kion vi volas. Oh, ok. Mi tute forgesis pri tio. Ok, do ŝi estas... ŝi dankas min. Ŝi diras, ke ŝi zorgas multege lastatempe.
Kiam mi fermas mian oculoin, mi povas vidi tiujn aĉuloin, kiuj portas la, kiu elĵetas la antaŭan administranton de la konstruaĵo. Kaj ŝia koro rompiĝas, kiam ŝi pensas pri mi en lia anstataŭ li en tia situacio. Anna, ne pensu pri tiaj aferoj. Ne estas problemo por mi. Mi faros bonan laboron. Sed eble la antaŭa administranto ankaŭ li pensis ĉi tiel. Nu, estas tempo por denove, estas tempo por reveni al la laboro. Okay, almenaŭ mi sukcesis al unu farendaĵo, sed oh jes, ŝi volas novan aferon, mi forgesis pri tio. Kio okazis? Marta sentas sin malbone, ĉar la aspirino ne helpis. Nu, mi fakte ne trovis aspirinon por ŝi. Ŝi bezonas kuraciston, trovu kuraciston. Ĉu vi ne volas preni Marta al kuracisto? Okay, ni jam vizitis ŝian kuraciston. Li diris, ke ni donu al ŝi aspirinon kaj purigu sian nazon kun sapo. Kun sapo, ĉar kiel mi povas purigi nazon de infano kun sapo? Trovu bonan kuraciston por nia filino. Nu, okazas, ke mi konas kuraciston. Ĉu li estas hejme? Jes, li dormas. Mi supozas, ke mi povas atendi iomete. Sed tio ja havas iom tem... mi ne havas... mi ne povas preni tro la tempo por tio. Nur 34 horojn antaŭ ol mia filino verŝajne mortos. Ŝi ja aspektas malkontenta. Mi ricevas novan mesaĝon. Tio estas simple tiu farendaĵo. Ah, jen. Aloysius ne plu dormas, do mi povas paroli al li. Mi pensas, ke li eliros post momento. Jes. Saluton. Mi parolas pri la malsano. Aloysius, mia filino estas malsana. Ĉu vi povas ekzameni ŝin? Kompreneble mi faros tion. Estas mia devo, mi estas kuracisto. Bone. Oh, tio sufiĉas, ŝajne. Ĉu nun mi povas spekti tion okazi? Tio estus interesa. Ŝi ne estas tie, ŝi estas tie. Ah, okej, mi ne komprenas. Estas nova regulo! Oh, jen. Oh, rigardu tion. Momenton, mi volas spekti. Ĉu mia filino travivos? Ŝi pensas pri drogoj. Oh, estas nova novaĵo. Oh, ja estas tempolimo por tiuj aliaj, sed nur mi ne vidas ĝin, se estas pli ol 200 horoj ŝajne. Ok, do, oh ve! Oh fek, la unua... fojo, ke oni ludas al la teatraĵo On Love and Peace pri amo kaj paco, iĝis skandalo. Teatraĵoj devas esti pri realaj homoj, ne... etaj rakontoj, kiuj neniel rilatas al realeco, diris iu Bruno Raus, departemento pri senstracigaĵoj. Okay, do la administrado de la teatro promesis, ke ili ne plu
che ili ne plu ludos tiun teatrajon. Mi esperas ke tio ne estas tiu al kiu iris mia filo. Okay, ne, ĉi tio temas pri mia pri kio mia filo parolis, mi pensas. O ne, ankaŭ tio estas pri amo kaj paco. Okay. Okay, ni ne permesu ke nia sklaveco forigu nian senton de beleco, mi supozas. Iru al la teatraĵo, sed ne al tiu teatra iru al la teatro, sed ne al tiu teatraĵo, ŝajne. Okay. Mi volas paroli al mia filo pri tio. Nu, okay, mi povas demandi lin pri la universitato. Ah, ni eĉ ne maltrafis unu lecionon. Bone. Por esti honesta, mi ne pensis, ke vi povus aranĝi seĝon, lokon en la universitato por mi. Okay, estu laborema studento, filo. Tio, tiu loko, tiu seĝo kostis multege. Okay, li promesas fari kion li povas. Ah, li denove parolas pri la minoj, se li estus sendita al minoj, li promesas, ke li fuĝus. Mi malamas la minojn, patro, li diras. Ne zorgu, mi jam diris al vi 100 fojojn, ke labori en la minoj estas malfacila, sed respektata. Kaj kio pri la taskoj de la domo? Mastromaĝo. En la farendaĵoj en la domo. Ah, mi provas helpi, li diras. Mi lastatempe ludis kun Marta. Oh, okay, do tio estas lia helpo. Mi supozas, ke ankaŭ tion oni devas fari. Bone, okay, do... okay, do... Ene de 196 horoj, mi devas aranĝi, ke Klaus forlasas la apartamenton. Sed mi ne scias, kiel mi povas akiri la paperojn. Eble mi povas voki iun por tio. Do mi provu. Kion vi volas fari? Scii. Okej, wow. Tio estas simple por havi informojn pri la ludo. Tio ne helpas. Fakte. Okej. Da ne estas indiko pri kiel mi volas fari tion. Aloysios, kio okazas? Kio estas la rezultoj de la ekzameno de mia filino? Mi ne volas timigi vin, sed Marta ne fartas bone. Ŝi havas iun aferon en la malsuba duono de ambaŭ pulmoj. Ho ve, ŝi bezonas antibiotikajn medicinojn, eble? Kiel eble plej rapide. Kaj eĉ se mi ŝatas la enlandaj medicinoj, ŝi bezonas ĝin el aliaj landoj. Loka medicino nur pli gravigus la problemojn. Kaj ĝi jam estas grava. Ŝi povas morti, se vi ne agas rapide. Estas 20,000 por 20,000 por tiu kuracado, mi supozas. Pardonon, se mi ne povis trovi ion malpli multekosta.
Kaj ŝajne li riskas multe por helpi mian mian bebon. Ve, tio estas en 92 horoj mi devas havi tiom da mono. Kiel mi povas fari tion? Nu, mi akiros 5000, ĉu ne? Ah ne, 4000 eble pro vendi tiujn skatolojn. Sed pli ol tio mi ne scias. Ah, ŝia kara knabo iĝis estro. Ŝi ne vidis lin en multe da tempo. Tiom multe da tempo. Ŝi estas malkontenta pri tio. Pardonon. Ah, ve, okej, okay. Almenaŭ mi havas kameraojn ĉie nun. Do mi ne bezonas aĉeti tiujn. Oh, sed fakte tiuj ne kostas monon, tiuj kostas reputacipoentojn. Okej, okay, eble nun iu povas eniri tiun finan apartamenton, ne ankoraŭ neniu volas. Do mi ne bone scias kion fari, do mi simple devas atendi tiun vendiston, kies nomon mi ĉiam forgesas, kaj eble fari aliajn aferojn por rapide gajni monon, sed mi tute ne scias kiel. Ĉu mi povas fari ion? Mi pensas, ke mi simple devas atendi. Eble mi povas ĉantaĝi iun. Klaus, ĉu mi povas ĉantaĝi vin pro tio, ke vi devas forlasi, ke vi ne havas viajn dokumentojn kaj tiel plu? Okej, mi parolas pri la vetero. Ke mi povas fari nenion krom tio. Fekle, mi supozas, ke mi bezonas provaĵon de iu kontraleĝa. Kion vi volas, edzino? Estas rompita televidilo. Okej, mi devas repari tion aŭ voki iun. Mi faros ĝin, kiam mi povas. Bone, kaj mi havas nur reputacipointojn pro tio. Do tio ne estas... Kaj fakte mi bezonas... Ah ne, mi jam havas reparilojn. Do mi ja povas fari ĝin. Sed nun unue mi volas paroli al Nathan, tio estas lia nomo. Jen, donu al mi la monon. Oh, fek. Mi ne ŝatas tion. Li donis nur duonon de la mono, ĉar li diras, ke la manĝaĵo ne vendas bone. Ĉu mi povas... Jes, mi povas vendi mian viskion, kiun mi akiris de Aloysius antaŭe. Sed tio tute ne estas sufiĉe. Kion mi povas fari per tiu mono? Ĉu mi povas... Nu, unue mi simple riparu la televidilon, eble tio helpos iun iel. Tio estas rapida afero ĉiukaze. Bone. Ĉu vi estas kontenta, edzino? Oh, tio estas Jones, li volas ion. Kie estas mia mono por la... Oh, ve. Nu, li ne volas, ke mi faras ion por malhelpi lin pri tiu mono, ĉar li diras, ke li batos min se mi faras tian aferon. Jen la envelopo, en la koverto, nur estas nur estas unu mil kaj duono. Ni konsentis pri duone tion da mono. Kion vi uzis por aŭskulti min anstataŭ viaj oreloj? Aŭ ĉu vi ne scias kiel numerumi? La komercisto kio estas la vorto de tio? Nu, li faris tion.
Okay, okay, was nun? Mi povas au esti nu fajfi pri tio, aŭ mi povas ne paroli pri ĝi. Mi supozas ke kaj tio kostos al mi poentojn de reputacio, sed tio ne pri tio mi ne tre zorgas. Fakte mi certe ne povas pagi per mia propra mono, mi eĉ ne havas tiom da mono kaj mi bezonas ĝin por mia filino, do mi supozas ke mi simple pagas la reputacipoentojn. Oh. Okay, fakte li tamen ne estas feliĉa. Ve, do nun Jones, kiu loĝas tie, estas povas esti problemo. Fek, mi ne povas... Mi ne scias kiel mi povas enspezi monon. Ĉu la... ĉar mi estas bien mastro, ĉu la enloĝantoj ne simple pagos monon al mi de tempo al tempo? Mi simple devas atenti pri kio fara... kion faras... Oh! Li foriras! Do tio povas esti bone fakte, ĉar li estis... Nu, kiel mi diris antaŭe, li povus esti problemo alie. Nu, ĉiuokaze mi pensas, ke mi ĉesigos la filmadon ĉi tie por nun. Eble mi ludos denove poste, kaj mi esperas trovi manieron por helpi mian filinon kaj fari mian laboron, mian gravan postenon. Mian gravan laboron. Do dankon pro via spektado. Mi esperas, ke vi ŝatis ĉi tiun ludon kaj la videojn pri ĝi. Kaj ĝis alia fojo.